Ciao guagliù! Ciao! Ciao guagliù, sta, sta volta pazziamo un altro gioco, pazziamo! A Mario Bros. A Mario Bros, però non è Mario Bros Bros Bros, sai, questo si chiama un Fire Mario. Praticamente Stanno noi, in trappola. noi quando camminammo facciamo un livello, stanno in trappola, i spini, i cose che si scendono pavimento, tutti questi fatti qua, poi e mo variamo un po', che sempre si nervosisco perché voi sapete come sono fatto, no? Allora, guagliù, ma cominciamo, ma cominciamo! State challenge, challenge 1! Ah, mo corro. Adesso cosa? Ma che sfazzi, me la... Oi, ma si scema allora. Niente. E un, E uno e due. e te cara bassa. Ma tu spieghi mica cara. Cara, eh. Ehi, Aspetta. Guarda, si lo sono a mano! e faccio, ma perché poi si muove. Figura in mezzo, eh. Eh. Mannaggia. È caro, ma si becca un attimo. Guarda qua! Non puoi essere in corsa. Ah, no, eh. Alla fine è qua. Boh. Bravo. Ah, allora aspetta, poi faccio zoom e metto qua. E ora qua. Bello, si sono mosso, si Ah, va. E mo? E mezzo un po'. E mo si mi fa un pacco. No, no. Ti fa fare due, va. Non sapevo, mi si Non puoi essere in corsa, capito? Oh, E uno. e due. E tre, sì. Caga la bassa e non cade invece. Ah, passa, ti si blocca, ne, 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 ne. Non gioco perché vengono una trappola. Ah, già, sotto, no, sotto come mi La faccio? coppa, la coppa. Sì, mi sto muovendo, ma non è per si tengo l'ansia, se non mi muovo, aspetta. Vai. Sì, la coppa sta trappola, sono sicuro. E non ci. Hai visto, sapevo, Siru! Ho sapevo, me l'hai immaginato, Siru! E non ci va la coppa, va su. Eh, boh, Siru, ma va come coppa, no? Eh. Ma già sotto, eh. A sotto, a sotto. Email, cosa che... Zoom, va, zoom. Checkpoint. Ah, checkpoint, checkpoint. Quindi mo si muore, sto ancora da volta. Eh. Meno ma... E mo, queste cose, come fa, eh qua, come fa, eh qua. Ah, non mi da bitch! No. Te ne corna, sì, è corna. Te ne corna. Mannaggia. Ma chi sta sei? Devo drogare. E si scema, ma. Mannaggia. Vai mamma. Ma va mamma, ma va mamma, basta. Mannaggia Zeppa son. Facciamo la stessa fine faccio. Dun, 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 dun. Come faccio a dirlo io? Poi ma zoom prima qua. K. Eh. Dove fosse? Mi dà biecchio. Ah. Ah. Boh. Ora H, che è K? Se no, non sapevi che cazzavi spina. E mo scordo, si ruba. Ma tu non sei buono proprio. Eh, devo mettere no, si ruba. Ti schiaffo io, eh. Ah, che va la culo a me, lo coso. Che la testa asciuttando? Un bel si ruba. Ma boh, va. Zoom, va. E come... Bene, si ruba, che adesso fa? Mo casa ne trappola, si ruba, eh. Vai! Sapevo, si ruba. Ma ti conviene, insomma, non poi su. Sta, sta, Sì, da, se mi fa perdere, se non usa, me si sposta e va a tornare, se non andare e si chiude. Ah. Ah, va bene, Ah, allora, capito cosa? No, e poi... Ah, boh, che caccia di spine praticamente. Campo, Boh, va, che- sta qua, zoom, zoom. Ah, bandiera! Eh, bandiera! Ah! Ma tu sì, così non... Dai! Sono mossa, su! Sì, sì, sì. Abbiamo fatto il primo livello, ma siamo il secondo, aspetta. Aspetta. Si non stanno bucando il culo su Super Mario. Poi voglio... Ma cacca. Ah. Non scosta, ciao. Mannaggia, Geppetto, mannaggia. E ma freccia ti dici che è a basso. Che non mi pigli a culo. Ah. Provo, provo, ma. Aspetta. Ma faccia di don buco, si non. Don't fall in. Don't fall... Perché che significa don't fall in? Va basso. E va, vuoi ma? Si muore. Oh! Mannaggia! Va basso! Ti faccio addosso a me merda! Se tu sei perché ti splendor l'occhio. Stavolta ci riesco. Stavolta Vai, ci vai. riesco perché sono amore. Uè, se lo cazzo mattone, se esce un mattone, esce un racca, va. Allora che già fa? Già sono proprio cop e scendo qua basso. Pum. Ma, ma sempre a dritto mi stanno le cose, che la coppa stanno in spina a culo. Mo che la va, sotto la La coppa. coppa, la coppa. Sì. Siru! Chiamami Siru! No. Chiamami Siru! Fa sempre che Sì, ma io dico la coppa là di là. Ma la coppa chi sei? Coppa le cazzo, Siru! Ehi, oh B, è studiata! Mo? Ma aspetta, aspetta, Siru, fammi vedere, ma già la coppa. La coppa là. Mannaggia, Jefferson! Allora, un mattone qua, zumba, zumba per co, zumba per coppa. Poi va su. Coppa, che va sotto, che pure è sotto, a sotto non qua miei! Ehi, sotto non qua miei, sotto non qua miei! Ma qui mi hai perso 44 volte. 45. Se non mi sfotto, se non... Allora, se non, ma concentrazione a favore, mi distrae, se non... No, no. Se allora, se zumba qua è una cosa buona, se zumba qua è una cosa buona. Ma se fa uno zumba... No, sì, guarda perché ci sta prima che lo scugnacchiato sei alzato prima, e quindi mo anche qua. Scusa, fa passare a favore. La zumba la coppa. Scusa, no, si zumba che mi schiatta. Prima si chiude la coppa, ma. Adesso Siru! Prima di chiude un Ma schiattato Siru! Poi zumbo qua. Ma qua sotto. No! Siru sì! Siru, hai visto? Siru, hai visto? Hai visto come mangio pezzo, Siru? Tutte figure di merda ne faccio. E c'è qua. Mo qua sta la spina, Siru. E mo la roga. Ah, oh. Qua. E mo qua chi se ne cara, Siru. Vabbè, oggi sono andato là che lo checkpoint. Ti amore! Ti amore! A fare la brutta fine a fa! Ah sì. Che dannazzi! Oh, si va a lo checkpoint. Zumba, ma. Zumba, va a fare un zoom, no, che caramna. Ma quanti cosa c'è ma? La mi mette la spina a culo, la me la vuoi mente! Ma che sfazzim! Allora, ma che se ne va sto cosa la coppa? Ah? Cazzo zappetta! Tata zai, tata zitta che mamma è, sì, mamma è. Allora. Ma che sfazzim, mamma mia! Sì, che stavo da buono, sì, non sento, guarda che mi sono fatto, sì, guarda! Vai, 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 vai! Oh, cagare, che non cagare, Siru! Che non cagare, Siru, che non cagare! La fa la brutta fine! Ma Siru, ormai mi male da memoria, Siru! Uè. Siru, ormai sono diventato proprio forte! E visto, Siru? A morire, ma! Non ci fa niente, Siru! A morire! E un attimo! Non ci fa niente! Ah, va bene, ma che sono più forte, va! Cazzo, raga, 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 cazzo, raga! Che dannaggi! Era arrivato! Era arrivato, Siru! Se si una bandiera stai! E uno e due a comandi! Sotto terra! E uno e due muori tu! No, no, non muoio, Siru, Siru ormai mi ha studiato la fatta che... E uno e due! È fatta, Siru, è fatta! Ehi, guarda, allora, è uno e due a comandi! A comandi! E muori tu! Siru, sto andando, non sono morto, Siru! Qua tiene un culo, ma! Siru, come è fatto? Vabbè, mo sono la coppa. Siru, perché non sono morto? Ah, bandiera Siru! Quella è il secondo livello! Ma come sfazzi mi sono fatto? Mamma mia, tengo la sfazzi, la fortezza, tutto fatto! La fortezza? Che è la fortezza? Siru, tu mi hai mischiato, Siru, questo fatto! Siru, c'è la fortezza! Guarda, abbiamo passato pure a chissà tu gioco, ci abbiamo sferrato, ci abbiamo indussato e abbiamo pagato una volta, Abbiamo vinto! La prossima volta non so che gioco pazzi perché consigliatemi sempre quindi nei commenti e mi raccomando mettete mi piace, se vi è piaciuto il video tu mi piace, mettete tu condividete, condividete e commentate e commentate e poi e poi basta, poi basta, poi basta. E niente, voglio che essere si dà a sfarsi in azienda. Addio, ciao. Guarda che passaggio sei tu, la poi frate me un tormento. Oh vale, Siru, oh vale, Siru! Siru, ma sono troppo sfortunato, Siru, no! Ma tutto cazzo!